Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa lagi sama saya Sabar Bokir. Ini kita akan lanjutkan kembali pembahasan yang tadi kita berhenti karena hujan. Kita nerusin lagi sama Bapak Mandra. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Iya. Ini udah yang kedua nih. Iya, yang kedua. Iya. Lu mau ngomong apa? Nah, tadi masih baru nyampe ngasih kalung ke bini mudanya. Iya, ikhlas. Ikhlas. Iya, itu bininya ikhlas sampai dia yang nganterin ke Iya. bini mudanya. Ya emang kadang-kadang kalau kita pikir di era sekarang kayaknya kagak mungkin ini cerita. Banyakan mungkin ini melebay. Iya. Iya kan? Iya. Nggak ada dah bohong. Bohong dah kalau sampai Ya ikhlas kebetulan ya ini kan nggak bukan cuma hoak, artinya ini nyata orangnya masih ada. Artinya bukan orangnya yang bersangkutan dalam cerita ini, tapi anak cucunya ada. gitu. Masih ada. Ya termasuk gue juga masih ada kan. Oh, cucu. Oh, cucu. Iya. Jadi gue juga bukan membanggakan. Ini kan cerita. Cerita tentang apa yang pernah kita tahu dan ada nyatanya. Gitu Kisah ya. nyata dah. Di samping itu juga boleh dibilang seperti apa yang tadi lu bilang, kisah nyata. Iya. Ya karena kalau diceritain sekalipun memang ini berita yang sebenarnya kayaknya hal yang mustahil. Zaman sekarang nih. Sekarang. Terlepas masalahnya ini mah orang alim, guru ngaji. Iya. Kalau perlu orang-orang jilbabnya atuh ini mah 7. 7 lapis. Lapis. Iya. Iya gitu. Saking ku sampai medok banget Iya, ah iya. agamanya. Agamanya. Sampai Otok dah. medok dah. Kalau kayak olahan mah sampai medok banget dah. Kayaknya dengar cerita begini mungkin banyak yang kagak percaya. Iya. Gitu. Oh. Apa iya? Iya. Apalagi manusia biasa yang nggak ada hubungannya dengan yang kaitannya dengan masalah yang turunan si A, si B, si C yang boleh dibilang yang punya predikat tinggi gitu. Iya. Enggak, ini mah rakyat biasa, Pak. Orang kampung. Nah, kembali ke masalah yang kita ceritain ini kan sejarah ikhlas. Sejarah ikhlas si nenek-nenek itu ya yang mau ngejalanin dengan ketulusan hatinya tanpa ada paksaan dorongan, kan kira-kira gitu. Dia cuma pengen mengartikan dari kata ikhlas, mungkin ya bukan disuruh, bukan diajarin. Iya. Dia melaksanakan apa kata ikhlas tadi. Iya. Kan yang tadi kita bilang kemarin-kemarin juga kita ngomong, Iya. kalau ikhlas mah yang siapa juga bisa nyebut. Bisa, gampang Ngomong juga lemes. Iya. Ya kan gitu. bisa. Gampang udah. Ya ilah kecil banget mah gue juga bisa ikhlas. Iya. Nah, ikhlas dalam hal apa? Lah kalau kayak begini mah ini bukan ikhlas ini mah. Dianggap era sekarang mah tuh nenek-nenek gila kali. Gila kali itu mah. Iya. Lah, kagak mungkin dah Iya. ikhlas sampai begitu. Kebangetan bohong gitu. Gede ini bohongnya. Tapi kan ada. Lah, emang ini mah ceritanya kan kita ada. nyeritain. Iya. Nyeritain dulu ada orang yang kayak begini gitu. Dengan kata ikhlas. Makanya orang ada yang katanya, kan kita ngomong begini ada yang pro, Iya. ada yang kontra. Iya. Ada tuh Ada pasti. ngelip yang kontra mah. Ada yang resep, Ada yang kagak. ada yang enek kali. Iya gitu. Mabok. Enek, enek artinya bukan apa-apa. Masa Bohong dah ini mah ilokan bohong. Iya, apa? iya. Ilokan mentang-mentang ada hubungan sama keluarganya kok sampai begitu-gitu amat. Iya, sampai tulus-tulus amat ya. Iya, bahasa kata ikhlas kan yang setahu kita nih ikhlas makan keluarnya emang bener-bener murni dari hati. Keikhlasan Iya. gitu. Ikhlas bukan memberi sesuatu yang nilainya kecil, sampai yang gede banget juga. Lah kalau bicara ikhlas, kalau menolong orang, lah nggak ada kata lain yang selain dari kata ikhlas. Ikhlas, iya. Gitu. Nah itu balik lagi kemarin kita ceritanya tentangnya bahwa dia dikasih kalung ya. Iya. Dia dibawain kalung itu ya, dia. si madunya. Si madunya. Si madunya Iya. dikasih kalung, akhirnya nerima gitu. Apa dia yang nganterin? Apa, soalnya dia yang nganterin tuh, nenek-nenek. Nih lu pakai. Gitu. Gue mah nggak ada punya pikiran apa-apa. Emang gue ikhlas ngasihnya. Kan gue mau udah kenyang make, lu belum. Ya pakai dah. Iya. Kalau andai kata lu ada kebutuhan, kalau memangnya lu mau jual, lu jual. Kan ini punya lu. Punya lu. Nih kalungnya, ini suratnya. Apa lengkap surat-suratnya? Lah iya, kan lakinya mah melongo kayak gitu. Enak. Enak banget itu. Iya, lakinya. lakinya cengangas, cengenges gitu. Enak banget itu, Bang, Iya. lakinya. Bini tuanya yang ngasih kalung bini mudanya. Iya. Nah, coba cek kalau sekarang. Cakar-cakaran. Mana? Kalung. Sini gua racun. Iya. Mak, bini lu pakai minta kalung. Iya. Enggak lah. Beliin, beliin. Ayo, Udah ayo. laki gue Ayo, diambil. ayo. Udah laki gua lu ambil, Ambil. ampe bini. Lah rumahnya kalung gua lagi pakai lu mau pretelin. Iya. Hah? Ambil aja semuanya, ambil nih. No, rumah lu pindahin no. Ya, lu biar kasih dia. Kasih. Kalau sekarang. Kalau sekarang. Padahal yang ngomong gitu juga yang tahu buat agama tuh. Lu ngapal Lu banget. lah juga ayo lah yang nasihatin sama orang apa ngiler-ngiler. Iya. Itu nasihatin ngiler. Ya saking ku anu banyak Oh, iya, yang iya. diomongin, saking ku lemesnya. Lah kebatan lemes kan kayak entis, di ngiler. Iya. Siapa sih itu dia? Iya, kira-kira saking ku medoknya. Lah dulu mah kan itu kagak punya pelajaran yang kudu begini diajarin sama gurunya, apa guru ngaji, apa enggak, dia emang lahir bawaannya pengen begitu. Makanya berkali-kali dia ngajarin jadi orang belajar, belajar menghindari penyakit nepa. Nepa, ngerti nepa? Nepa, artinya Iya, nempel. menular. Nular. Nular. Menular. Nah itu dia. Menular gimana artinya? Kalau ada orang bohong sama kita, kita jangan lawan sama bohong. Bohong. Kalau dia bohong sama kita, terus kita balas sama bohong, lah kita ketularan sama dia. Ketularan bohong. Kan? Kalaupun memang dia bohong sama kita, lah biarin. Kalau dia yang bohong, berarti kita yang untung. Untungnya apa? Untung gua nggak ngikut bohong. Kan gitu. Nggak ketepaan atau nggak menular penyakit si bohong tadi. Lah kalau dia yang bohong, masa kita yang dosa? Iya. Dia mah ikhlas. Gua mah biarin dibohongin juga. Tapi alhamdulillah gua. Ngapa alhamdulillahnya? Ya gua nggak bohongin dia. Jadi untungnya dia, dia nggak bohong sama orang. Nah, iya, silakan. Apa nipu dan lain sebagainya. Kalaupun ada orang jahat sama dia, lah silakan, kan lu yang jahat. Gua mah enggak. Gua mah enggak sama lu. Kalau gua ngikut jahatin lu juga, lah berarti gua ketularan lu. Masih ada itu kalau orang sekarang begitu ada, masih ada. Banyak. Enggak, maksudnya yang Yang namanya sulit nyarinya. Sulit ya. Oh, yang kayak begitu. Langka Iya. Oh. banget. Biasanya kadang-kadang kalau orang ada jahat, ngapa kita pengen baik sama dia? Lah, buset. Lu mau baik sama dia? Lu menolongin dia? Lu inget nggak waktu itu lu? Iya, kebongkar. Lu pernah dijahatin sama dia. Karena kalau dia jahat sama lu, sekarang dia lagi belangsak, biar mampus kalian. Masih Jangan banyak, gitu. masih banyak orang lain yang masih Jangan ditemenin. Jangan ditemenin. Sekarang nih. Temen begitu mah. Iya. Jangan ditemenin. Sekarang nih. Lah iya. Kalau perlu biar sobat nyampe nyengser juga. Lebih itu mah. Ngomong begitu juga. Jangan pakai balikin. Jangan ditolongin. Emang dia jahat tuh, biar dia makan pencariannya tuh. Lah begitu. Pasti tuh begitu. Artinya kalau ada orang jahat sama kita, lebih biarin jahat. Dia mah ini mah penil mah pikirannya begitu ya belajarannya. Biarin dia menjahat. Yang penting kita nggak ketepaan dia. Ketepaan dia. Si penyakit jahat dia sama kita, kita nggak tertular. Iya, Iya. iya. Nah itu Luar ajarannya biasa. gitu. Luar Nah balik lagi kembali ke masalah ikhlas. Itu perempuan dikasih kalung, Kalung. Kalung dikasih serahin dah. nerima dah tuh. Pulang, nenek-nenek, aki-aki nggak celap ngikut. Lah bang, lah bang diem di sini, Iya. gitu. Lah biar saya pulang dirian. Lah gue nemenin lu. Kagak enak hati Iya. si lakinya, bini baik banget. Iya. Lebih bini mudanya pakai dibeli dikasih kalung. Iya. Enggak, saya sendiri nggak bisa. Berani, enggak ngapa-ngapa. Kagak, gua nganterin lu. Lah nganterin biasanya kalau sih kagak pernah dianterin. Iya. Oh iya, kagak boleh dianterin dia. Lah iya, udah abang diem-diem di sini. Iya. Dia bukan baru. Udah. Tinggal itu. Pulang. Dia pulang. Asa sekali dateng. Ntar balik lagi. Kurang lebih 2-3 bulan. Setelah dikasih kalung. Iya. Tuh aki-aki balik lagi. Semalaman, tak 2 malam aja. Lah, Abang belum pulang? Enggak ah, gua nggak pulang. Lah, pulang ke sono. Ngapa lagi? Enggak ah, gua nggak mau ke sono. Gua mau di sini aja. Lah, emang apa? Katanya penil nih. Ya. Ribut lagi. Meminta apa lagi, Bang? Saya Baik udah banget kagak, ya, baik dan tuh nggak ngomongnya. Punya apa-apa. Lah, kalau masih ada yang bisa kita jual, kita jual. Enggak dah. Udah nggak pengen deh. Lah, bagaimana ya? Gitu. Pulang uang, apa dibujukin sampai nangis tuh nenek-nenek. Iya. Ya ampun. Tapi tetap dia nggak mau pulang nih Nggak mau aki-aki. Pulang. Akhirnya di saking kagak mau pulang, dia susul Susul sampai. Bininya. Yang Didatengin. nyusul siapa nih? Itu nenek-nenek. Iya. Bini mudanya si aki-aki itu diparanin. Ditanya ngapa gini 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 gini. Intinya rupanya apa kesalahan laki, apa kesalahan perempuan yang akhirnya nggak ketemu titik terang. Dibaikin sampai segala macam, sampai dibujukin, sampai nangis-nangis tuh nenek-nenek. Di sono. Ini bini mudanya. Ya, dia udah ngapa, jangan pada ribut, gini gini malu. Gini, malu, gini gini gini. Ini yang ngakurin bini tua nih. Mah nggak ada itu cuman. Kalau sekarang apa bini muda Laki. Berantem sama laki sama lakinya. Dan itu yang bini tua, hore. Iya. Ya, biar hancur. Biar dia rasa. Biar rasa. Makan tuh dodol sama kenceng-kenceng. Iya. Lah, kagak ini, sampai dibujukin, sampai nangis Itu ada yang nenek-nenek. begitu ya. Ya, Sampai di maksudnya rujuk. Lah, kan gua tanya, itu ngapa? Nih, tong katanya. Kalau bikin orang pecah belah itu katanya dosa. Tapi kalau ngakurin yang udah lagi kagak bagus itu ya ibaratnya bukan pahala bahasanya kata dia mah. Itu yang dicari kebaikannya. Oh, bahasanya Ya, cuman, begitu. Nah iya, kalau mecahin dosa tuh. Orang lagi rumah tangga dipecahin. Dosa. Tapi kalau ngakurin, kalau bahasa kata sekarang mah pahala gitu, gitu kira-kira gitu ya. Oh, bahasa Lah. dia mah bukan Lah iya, kebaikan dah. Kebaikan katanya demi. Lah, cuman kan ya paling ini madu. Iya, orang mah. Ini cuma madu loh. Madu lo yang Lah iya. maksudnya, iya. Lah, terus udah dah pulang. Ngapa nangis lagi tuh Si nenek-nenek sama nenek-nenek. nenek-nenek, "Bang, jangan begitu, ngapa, Bang?" Oh, lo dari sono yang bini mudanya nggak diceritain dia ngambek itu. Mau apa, mau apa? Ya, pada saat itu dia sama gue juga nggak cerita begitu soalnya. Oh. Cuma intinya dibaikin, Iya. dibaikin, Jangan nggak ribut, terima. Jangan terima gitu. Dibaikin nggak terima, dinasihatin nggak kena. Nah, pulang juga Pulang. Lakinya ditegur lagi. "Jangan begitu ke Bang, untung Abang belum punya anak. Bagaimana kalau punya anak, sial," gitu. Oh, ini jadi nasihatin. Biar Abang mah, Abang mau emang pengen apa itu dia gitu. Iya. Ya, mungkin kalau saya bisa bantu, kalau bahasa sekarang mah kalau saya bisa bantu, saya Saya bantu. bantu. Iya. Ya, buat apa maunya dia ono apa gitu ya. Udah kekeh si laki kagak mau. Nggak mau balik lo. Ya udah. Anggaplah putus cerita, putus hubungan dia Oh. antara Oh, Madu sama dia. Iya, anggaplah bercerai dah jadinya. Udah lama katanya, sampai berapa bulan lah. Itu aki-aki teh punya leliatan lagi. Punya Punya ada yang dilihat-lihat lagi. Aki kalau bisa diem bisa. Iya, ada lagi perempuan yang didemenin, maksudnya. Iya. Oh, Ya udah. Iya, begitu juga. Ngomong lagi. Di ngomong lagi, dilamarin lagi. Dilamarin lagi. Dilamarin lagi. Dilamarin lagi sampai dapat punya anak satu katanya. Masya Allah. Ya, dapat satu berdua. Udah dilamarin punya anak satu berdua gitu. Pokoknya rukun dah tuh. Gitu. Dilamarin sampai Ya. dua kali. Udah iya, dua kali. Yang cara ngelamarin emang dia yang ngelamarin itu mah. Oh, sama Bukannya si laki-laki ujuk-ujuk gua ngelamar itu. Gua kawin sama lu ya. Enggak. Abang mana maunya? Ono. Iya. Yang beliin pakaian buat si perempuan. Iya. Dia. Yang bolak-balik antar onok mari segala macam sampai nganterin nganterin segala. Dia. Sama dah sama yang Dia iya, yang ngelamarin juga dia. Pokoknya yang ngurusin dia semua. Udah. Nggak tahu ceritanya apa gimana, cetak tak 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 lama berapa lama dah gitu. Hampir 1 tahun apa 2 tahun gitu. Nggak bener lagi aja. Nggak bener lagi deh tuh. Nggak tahu sejarahnya bagaimana tuh aki-aki. Nggak bener lagi deh tuh. Tapi udah punya anak gitu. Udah punya anak satu. Iya. Akhirnya apa? Itu kagak bener ya. Udah nggak bener kan, udah di rumah aja. Lama deh nih. Biasanya 4-5 bulan udah minta kawin lagi kan. Nah, ini kagak, ini diam Enggak. Aja gitu. Gitu. Sampai ditegur. "Bang," Apa? Kopi kali, nawarin kopi. Abang kagak mau kawin lagi? Busut. Terus? Lah kata, "Enggak ah," katanya, "gue capek." Kata dia. Ya kali carinya yang beneran ngapa, Bang? Yang cocok sama Abang. Itu kali. ada gitu. Ya, cari sono. Iya. Pakai negesin lagi. Iya, Pak, kalau masih mau. Lah iya, bisa diem dari di rumah. Iya. Kali Tumben nih ya laki. Usaha mau usaha. Lah kok ini namanya laki anteng be kagak minta. Enggak BK, biasanya kan BK aja. Iya. Lah lamarin gua apa ono gitu kan gitu ya. Lah ini mah kagak. Rupanya anteng gitu. Lah ditegur. Goreng keren apaan? "Bang, abang ngelamun." Lah kagak. Diem aja. "Emang abang ada mau kawin lagi?" Gitu. Terus? Lakinya yang Laki nanya, coba. "Kagak." "Ya kalau mau mah cari aja lagi, Bang, yang beneran." Ada Itu dua. apa begitu? Lah iya, kali mau gitu. Iya. Lalu gue tanya, "Itu emang apa, Pak? Apa begitu?" Lantas kalau dia punya mau, tanya kita larang-larang, katanya dia kesel. Dia patuh buat Lah ya. iya. Ntar kalau kita larang, apa yang dia mau kita nggak kasih, ntar dia kesel. Nah, Jangan sampai dia kesel, ya kita tawarin. Kayak tawarin makan. Itu lakinya katanya ditawarin sampai nyerah. Udah. Baru ini denger gini nih. "Capek ah," kata gua. Ya, apa nyerah sih ya? Ya, jadi sadar sendiri, capek sendiri. Kaget bilang, ya bukan, ntar kalau abang punya mau, katanya saya diem aja, katanya kayak orang kagak peduli sama laki. Apa pakai peduli Ya, ya pedulinya apa Ya, kek? apaan kek, jangan Lah ini mah begituan. lakinya lagi ditawar-tawarin aja. Kira-kira abe kayak begitu. Iya benar. Jadi sejarah dia itu, pengalaman dia itu begitu, sampai-sampai boleh dibilang bukan cuman anak cucu sekitar yang tahu. Sampai anggaplah bahasanya beberapa kampung tahu sama perilaku si nenek itu. Luar biasa ya. Makanya sampai orang, nah setahu gue juga dia jangan sama laki, sama anak jangan marah, jangan jengkel, bentak, ngomong kasar juga nggak pernah gue denger, nggak ada itu. Sama anak. Nauzubillah min dzalik. Nggak pernah denger deh gitu. Nggak pernah dengar. Balik lagi masalah ibadah, makanya sampai orang banyak bilang tuh nenek-nenek luar biasa, katanya ahli surga kan kayak gitu. Soalnya apa? Alhamdulillah itu nenek-nenek yang setahu gua, seumur gua tahu ngeh itu sama yang namanya puasa, bulan apa, hari apa aja puasa dia, ini puasa ini puasa ini, itu nggak pernah telat. Mudahan yang namanya ibadah 5 waktu mah sholat, yang namanya puasa aja. Kalau bisa tiap hari kali dia puasa. Nggak ngerti dah tuh puasa apa aja segala macam, ini bulan ini, hari ini ani, ini hari ini anu haru itu. Asal dia lagi jalan gue perhatiin, nenek-nenek lagi senang banget nih nyanyi ini, nyanyi ini. Oh, suka nyanyi. Iya, nyanyi, kedenger ini. So, ada suaranya. Iya, ini nyanyi dia nih. Nah, nyanyi. Terus dengerin? Gue dengerin, gue deketin. Dah, gue nyanyi. Apaan? Selawat. Oh iya. Selawatan. Jadi melek mata, ngasohnya tidur sama sholat, selebihnya diisi sama sholawat. Nah, balik lagi. Oke, itu semuanya udah bisa dijalanin, tapi dengan perilaku kata ikhlas apa yang udah dijalanin, dia ngomong. Lah kita dengerin ceritanya aja kagak sanggup. Iya. Jangan Ya. kan ngejalanin ya. Lah, dia jalanin nih. Kita denger ceritanya dia, ikhlas kan gampang banget tadi ya. Gampang. Kecil banget dah. Kalau mau ditulis juga dia bang. IKLAS, udah ikhlas. Siapa juga bisa ngomong, dah gitu, ikhlas. Nih lu makan tuh, gua kasih, gua redo, gua ikhlas banget. Lah dia bang beginian. Iya, benar, benar. Coba yang lainnya, buntutan dari itu, urutan dari kata ikhlas tadi. Kan kagak cuma kue, Iya. nggak cuma duit recehan. Perilaku apa yang dijalanin itu kan kudu banyak. Banyak artinya banyak model, banyak cara, banyak bentuk. Itunya yang kita kagak sanggup. Yang maksudnya balik lagi. Ya kita di sini bukan cerita menggurui, bukannya cerita yang kaitannya sok. Enggak, ini mah lagi cerita dulu pernah kita tahu ada orang yang kayak begitu gitu. Enggak juga nganjurin kalau jadi bini kudu lakinya ikhlas, kudu kawin lagi. Lah kagak. Bukan ke situ maksudnya. Kagak, enggak ada nganjurin kalau bini mau kawin lagi lu ya yang lamar. Enggak. Lah kita ujung-ujungnya kita dikeroyok sama perempuan. Ya kan gitu. Artinya kita pernah tahu ada orang ternyata bukan cuma cerita. Ada Emang ya. bener bukti Ada gitu ya. ternyata. Nah, saya pengen tahu sangkutannya sama bisa sama Bang Haji dari emak apa dari bapak? Dari emak, Dari emak. Dari emak. Ah, ke nyambung ke Nepenil itu. Iya. Jadi, Apanya Nepenil? Ah, jadi Nepenil itu emaknya emak gua. Ya berarti nenek. Nenek ya? Jatuhnya Iya. nenek. Nenek. Suaminya namanya Bapak Nijan. Nijan. Kong Nijan. Kong Nijan namanya. Iya. Bukan bukan dari bapak ya. Kalau bapak kan Bapak Nai gitu. Iya. Nai itu punya adik namanya, ya adiknya namanya siapa? Adiknya bapak gua namanya Cing Runah, Cing Anah, Bokir gitu. Bokir bapak lu tuh. Iya, masa gak kenal gua apa sih? Iya kali, gua mau gua lagi unjukin kali lu kagak takut, kagak pernah lihat. Lah kenal. Nggak pernah tahu. Lah. Gitu. Iya, kalau menurut kabar-kabar begitu ceritanya. Lu pakai kabar-kabar nih. Kalau nggak salah itu juga. Tapi memang kembali ke ikhlas, Bar. Iya. Apa hal-hal yang ya artinya kan kalau kita dengar ceritanya Penil, dia ikhlas tuh sampai dia korbanin gitu kesusahan dia. Seperti halnya misalnya suami. Dia nggak ngerasa susah, Pak. Jangan salah. Ya ukuran bahasa tadi kalau di era sekarang Lah, kan kalau berarti sekarang mah susah dia sekarang. Korbanin. Dia mengorbankan dirinya demi Korban- kebahagiaan si kebahagiaan suami gitu. Si suami, iya. Enggak, kalau pada saat itu dia nggak merasa dikorbankan. Iya, itu sampai begitu Lah, perjuangan iya. ikhlasnya. Kalau sekarang kan bahasanya bisa begitu. Gua rela berkorban demi Suami. dia, kan kira-kira Bahagia. gitu. Demi kebahagiaan dia. Iya. Dia enggak. Gua nggak ngerasa dikorbanin. Beda. Gua ngerasa ya apa yang gua lakukan bener, nggak ngapa-ngapa, dan gua nggak ngerasa salah, dan gua nggak ngerasa dibebanin, dan gua nggak merasa disusahkan. Nggak dirugiin. Itu yang kagak ketemu mah. Ya, iya makanya kan Kalau yang namanya sampai gua ke situ. rela berkorban demi orang yang gue cinta, kan itu banyakan bahasa Kebanyakan sekarang mah. itu. Gua rela menderita demi membahagiakan kau, kan kira-kira gitu. Lah. Buset. Kan kira-kira gitu ya. Itu engkaunya apa Kan biar tinggian dikit, biar romanya omongan kita ada muncer-muncernya. Jadi gue merelakan diri gue rela gue susah tapi demi kebahagiaan lo gitu sebenarnya gitu, atau seseorang. Ini mah enggak. Pada saat itu kita desak juga lah, gue mah nggak ngerasa susah, gue nggak ngerasa dirugiin, gue nggak merasa dikurangin. Jadi apa yang gue lakukan ya gue biasa-biasa aja, wajar kan. Itu yang kagak ketemu, Iya, susah banget. yang nggak diketemuin di era sekarang. Di setiap mungkin, Wan. Yang kagak diketemuin pemikiran orang sekarang. Ya, kagak ada emang. Kan gitu. Nggak bisa, susah, Karena Wan. Pada umumnya, jadi ucapan apa yang dilakukan pada umumnya nih ya, ya udah gue rela melakukan ini demi elu sekalipun sakit gua ngalah. Ya kan umumnya itu gitu. tuh. Umum gitu. Iya. Ini mah enggak, yang kagak ada kan itunya. Yang merasa tersakiti. Iya. Kalau yang merasa disakiti, iya sekarang ada banyak yang ngomong begitu, yang dapatnya juga begitu. Itu juga dianggap udah cakep banget dia, padahal dia sakit, rela ngalah kan gitu kira-kira. Iya. Ini makan kagak, dia kagak ngerasa disusahin. Disusahin, disakitin. Dia nggak ngerasa melakukan sesuatu itu ngalah, enggak. Ya dah gua ngalah demi lu karena gua sayang sama lu, gua rela, enggak. Jadi apa yang gua lakukan ini gua nggak merasa dijolimi, gua nggak merasa Nggak merasa dipaksa. Dianiaya, dipaksa, dan. Ya anggaplah gua Gua nggak sakit dah. Lah kagak, gua biasa-biasa aja. Iya. Makanya sampai redo rela begitu. Lah kalau merasa terbebani, buset deh, lah segede gini. Iya, makanya kan hal yang Lah ujung-ujungnya haknya itu lah namanya. Akhirnya apa ya? Yang ada jadi sakit, ngebatin. Ngebatin. Beda emang. Nah, kayak bini entis, sakit. Sakit, sakit lagi baik. Lakinya kagak mau waras-waras. Kan gitu. Iya. Jadi Emang apa sih? Situ sekali lagi tuh kagak. Emang kan sakit. Ya artinya Itu makanan, Bang. Makanan Oh, yang makanan. kalau di Oh, dalam yang jadi pais. Iya. Oh iya, pais ya, gue udah paham lah. Itu kira-kira. Jadi kalau memang andai kata dia berpikir bahwa dia kan gitu, dia merasa ngalah demi membahagiakan orang, belum ketemu tuh sama Ikhlasnya ikhlas. belum ketemu. Iya. Benar, benar. Nggak. Menerima menerima. Gue jalanin dah apa yang laki gue mau. Sekalipun dengan berat hati, karena ada dengan berat hati, lah nggak ketemu ikhlas. Iya. Iya. Dia mah nggak ada sama sekali tuh. Nggak ada. Lah kan ikhlas. Ikhlas itu bukan sampai di mulut. Ya, lah. Kan ikhlas itu bukan sampai di mulut. Kalau ikhlas bahasa sampai di bibir, di mulut mah bocah pala korengan juga Masih bisa, bisa ngomong. Apalagi yang biasanya udah gede, yang udah bisa cepet ngomong. Gue dikit-dikit neraka, surga, neraka, surga. Lah lemasan dia ngomong mah. Coba kalau pelaksanaan gitu. Iya. Ini ngomongin neraka surga ini luar biasa. Nah iya. Kita mau lanjut lagi apa gimana? Ya, yang jelas. Yang jelas. Kalau gue mah kan besok orang sampai begitu keikhlasannya, sampai hal-hal yang menyangkut Menurut kita itu menurut kita agak nih, mungkin. yang nggak mungkin. Iya. Kan udah hak gua dia. Iya. Kalau lu mau nyari yang lain aja. Kan biar gitu. Dan sampai bentuk keikhlasannya itu Dan sampai dia nggak begitu. merasa, dan yang lebih luar biasanya dia merasa kagak dijolimi. Nah, itu yang bedanya. Itu. Bedanya itu. Dia ngerasa kalau itu nggak ada sebuah tekanan. Dia nggak ada merasa dipaksa dan lain sebagainya. Artinya gua nulungin lu sekalipun gua sakit, nggak ada itu. Nggak, kata-kata itu nggak ada pokoknya. Nggak, bukan kata-kata, jangan kata-kata. Perasaan. Dari rasa apa yang ada di dia itu nggak Emang ada. nggak ada. Jadi apa yang dilakonin sama dia, dia ngerasa ya biasa aja. Iya, betul, nggak ketemunya itu. Ngelamar. Iya, sampai dua kali bayangin. Kali-kali sampai ngasih kalung bakal bininya yang baru itu. Lah dia nggak ngerasa gua sakit banget. Kalung gua lagi pakai dengan berat hati gua kasih. Kagak ada. Kagak ada. Iya. Kan bahasanya tadi pakai, Neng. Kan saya udah ngerasain make. Kan gitu. Coba suruh bini kita sekarang suruh begitu. Iya. Nggak bener. Lah kalau perlu, mana laki gua? Oh no, sini sini, gua gerinda sekalian lo. Iya. Lah, ya, lah, kalau dibacok mesti mendingan digerinda. Berarti memang itu Bininya mana? Bini, oh no, sini gua kikir. Dulu ada itu bahasa itu kikir Itu, ya. berarti itu bentuk Lah keikhlasan. iya. Lah, nyampe enggak? Enggak, Bahasa kata ikhlas. Kayaknya Dan ya belum sih yang kita tadi gue bilang, yang kita kagum, yang kita bikin jadi sesuatu yang aneh, dia ngerasa kagak disakitin. Itu Dia efeknya. ngerasa kalau itu enggak Ada sebuah tekanan. Paksaan. Dia ngerasa kalau itu bukan pengorbanan. Iya. Gue mengorbankan ini demi lu, nggak ada itu. Nggak ada dia mah ya. Gue ngalah demi lu, nggak ada kata ngalah. Kan gitu. Gue merasa ya dijolimin, apalagi nggak ketemu. Jadi apa yang dia lakukan dari A sampai Z, dia ngerasa ya gue nggak ngapa-ngapa, lah gue biasa-biasa aja. Masya Allah, luar biasa itu. Ya kan gitu. Lah itu yang di pola Susah. pikir sekarang Nggak ada. sesuatu yang aneh. Nggak nyampe kita mah, Bang. Iya. Kayaknya Aneh aja. Zaman sekarang nggak ada kayaknya. Aneh Nggak aja, nyampe, aneh. ya. Ya masalahnya Nggak bukan nyampe. apa. Kalaupun kita cerita begini, makanya ada sesuatu yang ganjil. Kayaknya nggak mungkin dah ini cerita. Tapi kan ada. Lah ini kan makanya kita bilang ada. Ya ini ngarang kayaknya. Kayaknya nggak mungkin. Manusia mah tetap aja manusia. Iya ya, namanya sekering-keringnya jahe lah. Iya, sekering-kering yang jahe. Ya, pasti ada kan jahe, ada lada. Ada kan Ah. panas juga. Lah iya, pakai tambahin lagi pakai Tambahin lagi gandle. pakai jeruk. Waduh, luar biasa deh pokoknya ini ceritanya. Iya, bukan main kan. Tapi ini ulangin lagi, ini bentuk-bentuk keikhlasan yang isinya ini begini mestinya. Iya. Nggak gampang kata Nggak ikhlas. gampang, Bar. Jadi kita narik kesimpulan emang kata-kata Ternyata ada dah. Ada. Ada orang yang ikhlas. Orang yang kayak begitu. Iya. Tulus ikhlas berarti ada. Nah, kita, iya kan, berarti kita jangan mungkin mau dapat bawa persennya kayak yang mana aja kita pilih tuh. Ini kira mampu. Iya. Apa tadi tuh ada orang nyakitin, kita jangan sampai nyakitin dia lagi. Jangan Sama dibalas kita. dah. Jangan dibalas. Kalau itu Ya, sih mungkin lagi. Ya itu juga kagak gampang. Iya, artinya kalau itu mungkin kita bisa belajar dikit-dikit. Iya, makanya kita belajar aja, Belajar Nyok, aja kali, dikit-dikit. Bar. Banyak. Lu belajar itu terutama lu deh, Bar. Yang tadi saya ikhlas banget tadi awal juga. Iya, lu makan masih muda namanya. Kalau bagaimana kalau bini lu diambil orang? Wah, sebacok lu. Jangan bini kita diambil. Ngapa dilirik dah? Iya. Apaan lo? Lu ngapa lu? Ngapa lo? Iya. Lu nggak ada yang lain. Udah kalau begitu terima kasih Iya, Bapak Pandra. iya. Ya, kita Insya pokoknya Allah besok salah lagi kita satu cerita lagi. Ya, nasihat yang luar biasa Amin, ini amin. buat kita apalagi Buat khususnya kita saya termasuk, yang buat masih kita. muda ini, saya masih muda. Iya. Iya. Bukan dalam arti arus yang kita tadi kita obrolin harus ditulang, enggak. Enggak. Artinya ini cerita pernah ada gitu aja dah. Iya. Kali-kali kita bisa. Iya, lo tukang roti udah manggil-manggilin. Ya. Kita tutup. Ya. Ya, pokoknya terima kasih. Ya. Sampai ketemu lagi. Ya. Jangan lupa nonton terus YouTube Baba Mandra di DPR di bawah pohon rambutan. Apa di bawah pohon rambutan. Saya mau pamit undur diri. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.